երեք մարդեր կ'ուզեն այցելել Յիսուսին։ Առաջինը կ'ըսէ. «Ես Աստուծոյ մասին շատ գիտելիքներ ունիմ, պիտի հաւաքեմ ամբողջ գիրքերս եւ հետս տանիմ Մարիամ Աստուածածինին»։ Երկրորդը կ'ըսէ. «Ես շատ հարստութիւններ ունիմ, պիտի հաւաքեմ իմ ոսկիներս եւ տանիմ նուիրեմ Աստուածածինին»։ Երրորդը կ'ըսէ. «Ես բան մը չունիմ, երթամ թէ չերթամ», բայց ինքն ալ կ'երթայ։ Երեքը կը հասնին։ Առաջինը իր գիրքերով, երկրորդը իր հարստութիւնով, երրորդը պարապ ձեռքերով։ Մարիամ Աստուածածինին ձեռքն էր Յիսուսը։ Այդ գիրքերը եւ ոսկիները առնելու համար պէտք է Յիսուսը տեղ մը դնէր, եւ պարապ ձեռքերով գացող մարդուն ձեռքին մէջ կը դնէ Յիսուսը։ Գացէք ինչպէս որ էք։ Նոյնիսկ եթէ պարապ ձեռքերով երթաք, կը փաթթուիք Տիրոջ հետ։